Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Мальвина Петрова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Юр каять, пӗрлех асфальт та. Юсав ӗҫӗсене тивӗҫлӗ шайра ирттермесен штраф тӳлеттерӗҫ. Акмалли ҫӗрсен калӑпӑшӗ ӳсет, анчах ку ҫур акине вӑхӑтра ирттерме чӑрмантармалла мар. Кайӑк грипӗнчен асӑрханса. Кӑнтӑртан кайӑксем вӗҫсе килнӗ май килти чӑхсене тимлӗрех сӑнамалла. Тумла юхать, анчах урамра мар, пӳртре. Ҫурта пӑхса тӑракан компани тӗрӗслев иртессине пӗлсенех ҫитменлӗхсене пӗтерме васканӑ. Икӗ каҫра маччана саплама та, стенасене шуратма та ӗлкернӗ. Анчах ку ҫитменлӗхе вӑхӑтлӑха ҫеҫ татса пама пулӑшнӑ. Компание те яваплӑхран хӑтарман. Ҫуркунне ҫитнӗ, хӗвел хӗртсе пӑхать, шыв-шур шӑнкӑртатса юхать ҫырма-ҫатрара кӑна мар, пурӑнмалли ҫурт-йӗрте те. Кунта пурӑнакансем тӗрӗссипе каласан сӑпка юрри вырӑнне тумла юххипе ҫывӑрса каяҫҫӗ. Ҫапла 30 ҫул кӑвакарнӑ маччапа стенасем пӳрте сӑнсӑрлатаҫҫӗ. Сӑмсана ырӑ мар шӑршӑ ҫурать. Мир проспектӗнчи 42-мӗш ҫуртра пурӑнакансем кунти хуҫалӑха пӑхса тӑракан компание ҫыру ҫырнӑ. Пӗрре мар. Ҫурт тӑрринче юр ирӗлме пуҫлачченех. Мачча пек нушаланса пурӑнатпӑр. Веҫех кӑвакарать и шыв юхать еще. Кунти хуҫалӑха ҫиччӗмӗш ҫул тирпейлесе тӑма тивӗҫ компани тӗрӗссипе питӗ хӑвӑрт ӗҫлет. Журналистсем киличчен пултарнӑ таран коридорти маччасене шуратса тухма ӗлкернӗ. Хӑҫан килчӗҫ вӗсем сирӗн пата? Суббота килсе карӗҫ, сӑрласа карӗҫ. Ман пек сӑрлатӑр терӗм те, пире хушнӑ, эпӗ сӑрлатпӑр терӗҫ. Ӗҫри хӑвӑртлӑхӗпе компание ӑмсанма та пулать. Икӗ кун талккӑшӗнче кӑна ҫурт тӑрринче пухӑннӑ юра тасатса рубероид сарса хунӑ. Анчах лару-тӑру вырӑнтан хускалман пекех. Пурте кӑмӑлсӑр. Ҫурчӗ кивӗ. Кулленхи юсавсене ирттерме кашни тӑваткал метршӑн 2 тенкӗ те 80 пус анчах илетпӗр. Кунта пурӑнакансем ӑна та тӳлесшӗн мар. Парӑм калӑпӑшӗ 400 пине ҫитсе пырать. 1969 ҫулти ҫурт тӑррине пӗтӗмӗшле сӳтсе ҫӗнӗрен витме сахалтан та 745 пине яхӑн укҫа кирлӗ. Маччаран юхакан шывшӑн шар куракансем тарпа ӗҫлесе илнӗ укҫине мӗншӗн памаллине ӑнланмаҫҫӗ. Мӗн тума ман тӳлес пек юхать пулсан, кӑвакарать пулсан, ҫывӑрма памасть каҫхине, лайӑх мӗн туса памасть, юсаса сапласа памасть, юхма чарӑнмасть, эп пока тӳлемес мӗн укҫа. Тӳлесен те, тӳлемесен те лару-тӑру улшӑнмасть теҫҫӗ юнашар 44-мӗш ҫуртра пурӑнакансем те. Пухса илнӗ укҫана ытти вак-тӗвек ҫине янӑран паянхи кун та маччасем йӗп-йӗпе. Чи кӑсӑкли, шывӑн ҫулне хуплама тивӗҫ пулнӑ сухӑр хӗвел хӗртнипе юхса тухнӑ. Чаплӑ сӑхман ҫинчи саплӑк пек курӑнакан кӑлтӑксем илем кӳмеҫҫӗ никама та. Пурӑнмалли ҫурт-йӗр инспекцийӗ хальлӗхе административлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Кӗске вӑхӑтра вӗсене сирмелле. Тӗп юсав ӗҫне вара 2018 ҫулта ирттерме палӑртнӑ. Ҫак саманта ҫывӑхлатас тесен пурин те хӑй тӳпине хывмалла. Чи малтанах кунта пурӑнакансен пуҫаруллӑрах пулмалла. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев. Ҫуркуннесерен ҫанталӑк ӑшӑтма пуҫласан республикӑри ҫулсен пахалӑхӗ чылай хавшать. Шыв-шура пула шӑтӑксене пур чухне те асӑрхама та май ҫук. Ҫулсене вӑхӑтра тата тӗплӗ юсама мӗн чӑрмантарать? Кун пирки тунтикунсерен министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Ҫулсем арканни уйрӑмах водительсене чӗр нуша кӑтартать. Машинӑна ватнӑран ҫеҫ мар, чи хӑрушши ҫынсен пурнӑҫне хӑрушлӑх кӑларса тӑратнӑран. Инкек ан пултӑр тесен вара асӑрханулӑх ҫителӗксӗр, чӑн малтанах юсав ӗҫӗсен пахалӑхӗ пысӑк шайра пулмалла. Транспорт министрӗ Владимир Иванов ҫак кунсенче республикӑри автомашина ҫулӗсене тӗрӗслени пирки пӗлтерчӗ. Ятарлӑ комисси Шупашкар, Йӗпреҫ, Ҫӗрпӳ, Канаш тата Вӑрнар районӗсене ҫитсе килнӗ. Тӗрӗслев вӑхӑтӗнче федераци ҫулӗсем япӑх марри палӑрнӑ, анчах хӑш-пӗр ҫӗрте ҫул-йӗр паллисем ҫук. Ҫавӑн пекех Шӑхасана пырса кӗнӗ ҫӗрти ҫула та тӗпрен юсамаллине асӑрханӑ. Михаил Игнатьев ҫулсемшӗн яваплӑ подряд организацийӗсем хӑйсем ҫине илнӗ тивӗҫе кирлӗ шайра пурнӑҫлаймасан килӗшӗве пӑрахӑҫламалла терӗ. Укҫа-тенкӗпе вӑхӑтра тата тӗллевлӗ усӑ курма хушрӗ. Мӗнпур шӑтӑк-путӑка вара ҫу уйӑхӗ тӗлне юсаса пӗтермеллине асӑнчӗ. Сӑмах май, кӑҫал ҫул-йӗре ҫӗнетме хыснаран 5 миллиард тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Ҫул-йӗр инспекторсем пӗлтернӗ тӑрӑх, автомашина ҫулӗсем ҫинче пулнӑ инкексен ҫурри шӑпах шӑтӑк-путӑкпа ҫыхӑннӑ. Пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче пуҫласа вара ҫӗнӗ саккун вӑя кӗрӗ. Енчен те юсав ӗҫӗсене тивӗҫлӗ шайра ирттермесен е ҫул-йӗр сарнӑ вӑхӑтра ӗҫе тивӗҫлӗ пурнӑҫлаймасан подряд организацисен штраф тӳлемелле пулӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Молокова, Расиль Мухаметов. Хула администрацийӗнче ирттерекен ларура та ҫулсене юсассине тишкерчӗҫ. Кашни кун ҫулсем ҫинче 10 бригада ӗҫлет. Ҫулталӑк пуҫланӑранпа ҫичӗ пине яхӑн тӑваткал метр ҫул сапланӑ. Халь Кривов, Павлов мичман, Гагарин урамӗсенче, Максим Горький проспектӗнче, Сӗнтӗрвӑрри ҫулӗ ҫинче юсав пырать. Кӑҫалтан ҫӗршывра ҫулсене пахалӑхпа тата хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерекен проект пурнӑҫланать. Шупашкарта ҫеҫ 2025-мӗш ҫулччен 116 километр ҫула тӗпрен юсамалла. Хула ҫыннисене пӑшӑрхантаракан тепӗр ыйту – ҫӳп-ҫап контейнерӗсене вӑхӑтра пушатманни. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков управляющи компанисене ку енӗпе тӑрӑшарах ӗҫлеме хушрӗ. Саккунсене хытарса пырсан та, штрафсене ӳстерсен те вӑрттӑн эрех сутакансем тупӑнсах тӑраҫҫӗ. Кун пирки те паян правительство шайӗнче калаҫрӗҫ. Республикӑри кашни иккӗмӗш преступление ҫынсем ӳсӗрле тӑваҫҫӗ. Чӑваш Енре хаяр шӗвек сутакан организацисен шучӗ те ҫумри регионсемпе танлаштарсан ытларах. Статистикӑна уйрӑмах кунӗн-ҫӗрӗн эрех ярса пама хатӗр кафесем витӗм кӳреҫҫӗ. Чӑваш Республикинчи шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Неяскин хушма чарусем пурнӑҫа кӗртмелле терӗ. Йӗркене пӑсакансенчен вара лицензи туртса илмелле. Кӑҫал республикӑра 40 000 литр контрафактлӑ хаяр шӗвек тупнӑ. Эрехе пытарса сутакансемпе сентресем ҫине пахалӑхсӑр шӗвек кӑларакан организацисен тӗлӗшӗпе 28 уголовлӑ ӗҫ пуҫланӑ. Кӑҫал ҫӗршывра авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫармалли программа вӗҫленмелле. Виҫҫӗмӗш тапхӑр пӗтӗмлетӗвӗсене канмалли кунсенче район тата хула ертӳҫисемпе ирттерекен видеоларура тишкерчӗҫ. Пуш уйӑхӗн 27-мӗшӗччен программӑна хутшӑнакан хваттер хуҫисемпе килӗшӳсем алӑ пусмалла. Вӗсем ҫӗнӗ хваттерсене куҫма килӗшмесен вара администрацисен ыйтӑва суд урлӑ татса памалла. Ларура хускатнӑ ытти ыйту пирки малалла. Республикӑри 55 ялпа хулана ейӳ вӑхӑтӗнче шыв илме пултарать. Улатӑр, Пӑрачкав, Ҫӗрпӳ районӗсенче хӑрушлӑх уйрӑмах пысӑк. Кун пирки Михаил Игнатьева муниципалитет пуҫлӑхӗсемпе ирттерекен ларура чрезвычайлӑ лару-тӑру комитечӗн председателӗ Вениамин Петров пӗлтерчӗ. Ятарлӑ комисси халӗ Сӑр, Улатӑр юханшывӗсенчи лару-тӑрӑва тӗпчет, пысӑк шывран упранмалли майсене тишкерет. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем вара хӗрсех ҫуракине хатӗрленеҫҫӗ. Кӑҫал ял хуҫалӑх культурисем 585 000 гектар йышӑнӗҫ. Ку пӗлтӗрхинчен 8 000 гектар ытларах. Патшалӑх пулӑшӑвӗ те ӳснӗ. 220 миллионӗ предприятисемпе фермерсем патне ҫитнӗ ӗнтӗ. Кӑҫал ҫуркунне маларах ҫитрӗ пулин те ҫураки лӑпкӑ иртессе шанаҫҫӗ. Михаил Игнатьев усӑ курман ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртессипе ҫине тӑрса ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Паян Муркаш, Элӗк районӗсенче лаптӑксене судпа туртса илнӗ тӗслӗхсем пур. Эппин, ыйтӑва татса пама нимӗн те чӑрмантармалла мар. Ырантан 21-мӗш пускӑч пирки калакан закон пурнӑҫланма пуҫлӗ. Ҫапла вара мӗнпур регионта 21-мӗш хисеппе вырӑнти телеканала курма май пулӗ. Вӗсене Мускавра иртнӗ конкурс комиссийӗ суйласа илнӗ. Аса илтеретӗп, Чӑваш Енре телеканалсенчен Чӑваш Ен наци телевиденийӗ ҫӗнтернӗччӗ. Эппин, ырантан кабель урлӑ телевизор куракансен пирӗн кӑларӑмсене 21-мӗш пускӑч ҫинче шырамалла. Нумаях пулмасть наци телевиденийӗ Триколор урлӑ республикӑри кашни яла, Раҫҫейри ытти регионта пурӑнакан чӑвашсем патне ҫитрӗ. Ҫакӑншӑн чунтан савӑннине куракансем куллен пӗлтереҫҫӗ. Эпир питӗ кӑмӑллӑ. Район халӑхӗ ҫак пулӑма питӗ пысӑк хаваспа кӗтсе илчӗ. Халӗ вӗсем Чӑваш Республикинче пулса иртекен пулӑмсене, ҫӗнӗлӗхсене, ҫӗнӗ хыпарсене курма, итлеме пултараҫҫӗ. Чӑваш телевиденийӗпе ҫыхӑнса спектакльсем, киносем курма вӗсен майӗсем пур. Пирӗн Ҫӗмӗрле районӗшӗн ҫак пулӑм тата мӗншӗн питӗ пысӑк, мӗншӗн тесессӗн пирӗн хӑш-пӗр ял тӑрӑхсенче, уйрӑмах Магарин, Хӗрлӗ Октябрь ял тӑрӑхӗсенче, ытти майпа нимле те чӑваш наци телевиденине курма майӗсем ҫукчӗ. Чӑваш наци телевидени кӑтартма тытӑнни Елчӗк районӗшӗн питӗ пысӑк парне пулчӗ. Кашни районта мӗнле ӗҫсем туса пыни ҫинчен кӑтартма пуҫласан питӗ лайӑх пулнӑ пулӗччӗ. Ҫурхи акаҫӑсем пуҫланаҫҫӗ, ҫавсене кӑтартсан лайӑх пулать. Хамӑр республикӑра, районта туса кӑларакан таварсене кӑтартас пулать. Чӑвашла концертсем, спектакльсем кӑтартни вӑл питӗ вырӑнлӑ те, лайӑх те. Мӗншӗн тесессӗн ват ҫынсем халь вот Шупашкара спектакльсем, театрсем курма ҫӳреймеҫҫӗ. Вӗсем питӗ савӑнаҫҫӗ ҫакӑнта телевизорпа спектакльсене кӑтартни. Вот малалла та ҫаксене эсир лайӑх туса пырсан тӗлӗнсе каймалла сирӗн ҫак телевидени пӗтӗм халӑх юратса, савӑнса кӗтсе тӑрать. Халӑх кӑмӑллине каласа хӑварас килет. Халӑхӑн кӑмӑлӗсем уҫӑлнине калас килет. Вӗсем халь чӑваш драма театрӗн спектаклӗсене, чӑвашӑн ҫамрӑксен театрӗн спектаклӗсене килте ларсах курма пултарнине нумай ҫын каланине илтсе халь чӑвашӑн ансамблӗсене курас килет, мӗнле вӗсем ҫитӗнеҫҫӗ, фольклор ансамблӗсем мӗнлерех пурӑннине, мӗнлерех ӗҫленине курас килет. Тӗнчипе кайӑк грипӗ вӑй илсе пырать. Хӑрушӑ чире 30 ытла ҫӗршывра тупса палӑртнӑ. Ҫав шутра Раҫҫейре те. Юлашки хут Мускав тӑрӑхӗнче кӑна 250 пин чӑхха тӗп тунӑ. Тепӗр пӗр миллион пуҫне тӗрӗслеҫҫӗ. Вирус тухас хӑрушлӑх кӑнтӑр регионсенче, Ҫурҫӗр Кавказра тата Крым тӑрӑхӗнче сыхланса юлнӑ. Чӑваш Енре ку енӗпе лару-тӑру лӑпкӑ. Профилактика ӗҫӗсене вӑхӑтра пурнӑҫлаҫҫӗ. H5N8 вирус Раҫҫейре пӗлтӗр Тыва Республикинче тупнӑ вӗҫен кайӑксенчен вӑй илнӗ. Кӑҫал чирлӗ кайӑк-кӗшӗке Краснодар тӑрӑхӗнче, Воронеж, Астрахань, Ростов, Калининград облаҫӗсенче тата Тутар Республикинче тупнӑ. Чӑваш Республикинче пурӗ 12 чӑх предприятийӗ, вӑтамран 4 миллион пуҫ. Какайӑн пысӑк пайӗ шӑпах чӑх ашӗ. Африка чумине пула республикӑра сысна шучӗ чакнӑ. Ял хуҫалӑх предприятийӗсенче 2 тулли те 1%, килти хуҫалӑхра 20%, фермӑсенче 37% таран. Ҫавӑнпа профилактика ӗҫӗсене йӗркелесе тӑни малти вырӑнта пулмалла. Чӑваш Республикинче пӗлтӗртенпе 2000 яхӑн тӗрӗслев иртнӗ. Кайӑк грипӗ ҫакланнине палӑртман. Дезинфекци ирттерме эмелсемпе хатӗрсем ҫителӗклӗ. Ҫак чир килти кайӑка та пырса тивме пултарать. Ҫавӑнпа ӑшӑ ҫӗртен вӗҫсе килекен кайӑксенчен уйрӑмах шикленмелле. Кил-ҫуртран ҫывӑх йывӑҫсене те касма тӑрӑшмалла. Чӑх-чӗп апат ҫиме чарӑнни, суланса утни е киккирикӗ хурални шӑпах грипп сӑлтавӗ пулма пултарать. Кун пирки тӳрех ветеринарсене пӗлтермелле. Чирлӗ выльӑх ҫыншӑн хӑрушӑ. Унсӑр пуҫне кайӑк-кӗшӗке страхлама пулать. Инкек пулсан тӑкаксен ҫур пайне патшалӑх тавӑрса парӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Олег Хикимов. Юпа уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче Сочире Пӗтӗм тӗнчери студентсемпе ҫамрӑксен фестивалӗ уҫӑлать. Унта пирӗн тӑрӑхри ҫӗршер пултаруллӑ та хастар хӗрпе каччӑ хутшӑнӗ. Ҫак яваплӑ ӗҫе волонтерсем хӑйсен тӳпине те хывӗҫ. Шӑпах вӗсем валли Шупашкарта волонтерсен центрӗ ӗҫлет те. Асӑннӑ фестивале иккӗмӗш тӗнче вӑрҫи вӗҫленсен Лондон хулинче Пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксен конференцинче ирттерме йышӑннӑ. Пӗлтӗр, сӑмахран, фестиваль Эквадорти Кито хулинче иртнӗ, кӑҫал вара Сочире пулӗ. Унта 150 ытла ҫӗршывран 20 000 ытла ҫамрӑк килсе ҫитӗ. Фестиваль ҫӳллӗ шайра иртесси волонтерсенчен те нумай килет. Тӑрӑшуллӑ та хастар ҫамрӑксем ҫакна лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксен фестивальне волонтер пулса хутшӑнасшӑн эпӗ. Мӗншӗн тесен ҫак фестиваль ытти ҫӗршыври ҫамрӑк ҫынсемпе паллашма май парать. Волонтер, паллах, вӑл ҫынсене пулӑшакан ҫын. Ҫынсене пулӑшсан чӗрере те, чунра та хӑвна питӗ лайӑх туян. Пысӑк фестивале хутшӑнма республикӑран 50 ҫамрӑка суйласа илӗҫ. Унтан канашлу тата вӗрентӳ ӗҫӗсем пуҫлӗҫ. Паян регионта пӗтӗмпе 40 000 ытла тӑрӑшуллӑ ҫамрӑк. Вӗсем республика, ҫӗршыв, тӗнче шайӗнчи тӗрлӗ мероприятисене, ыркӑмӑллӑх акцисене хутшӑнса пулӑшу кӳреҫҫӗ. Волонтерсен юхӑмӗ вара тӗп хулара ҫеҫ мар, районсенче те аталанса пырать. Вӑл е ку ӗҫе тӳлевсӗрех чун ыйтнипе тӑвакансен йышӗ ҫулсерен ӳсет. Вӗсем хутшӑнакан мероприятисен шучӗ те пысӑкланать. Ырӑ кӑмӑллисен йышне кӗни вара тӗнче курса ҫӳреме те, тавра курӑнма, аталантарма та май парать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дарина Игнатьева, Сергей Адушкин. Ҫанталӑк сивӗтсен чирлекенсен йышӗ курӑмлах ӳсет. Сывлӑх хавшасан вара, паллах, чылайӑшӗ аптекӑна ҫул тытать. Халӗ килтен тухмасӑрах кирлӗ эмел туянма пулать. Кун пирки пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Эмел туяннӑ чухне кашнинех икӗ япала кӑсӑклантарать: унӑн пахалӑхӗ тата хакӗ. Аптека.ру сайтра эмел тӗлӗшӗнчен дефицит ҫук. Пурӗ 13 000 ытла препарат кунта. Кашни тавар сертификачӗ пур, ҫавӑнпа та вӗсен пахалӑхӗшӗн иккӗленмелле мар. Нумай пулмасть эпӗ аптека пӑнчӑру сайтра интернет-магазинпа усӑ курма пуҫларӑм. Ҫакӑн пек майпа эпӗ хама кирлӗ лекарствӑсене, эмелсене туянма пултаратӑп. Тӗрлӗ чейсем, ачасем валли кирлӗ витаминсем, иммунитета ҫирӗплетмелли лекарствӑсем меллӗ майпа илсе килсе пама пултараҫҫӗ. Хакӗ тӗлӗшӗнчен те ытти аптекӑсемпе танлаштарсан препаратсем самай йӳнӗрех. Пӗтӗм ҫӗршывӗпе вырнаҫнӑ 12 000 ытла аптекӑпа асӑннӑ пӗрлешӳ килӗшӳ тунӑ. Вӗсенчен 162-шӗ пирӗн республикӑра вырнаҫнӑ. Ҫавӑнпа та кирлӗ эмел шыраса аптекӑсем тӑрӑх ҫӳремелле мар халӗ. Ун валли аптека.ру сайта кӗмелле, кунтах заказ тумалла. Талӑкран вара пӗрлешӳпе килӗшӳ тунӑ аптекӑна кайса кирлӗ препарата илме пулать. Интернет-аптекӑна пин-пин ҫын шанать, халӗ эсир те вӗсен шутне кӗме пултаратӑр.